Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. De goon di de bi paati a de së Osabaco project a Paramaribo Noord, nöö a de 6 liba di dë a u fesi tako, nöö gaanlanti hoi de goon naandë, hën de kai taa de schors de, de schort de op. De sëmbë di e kisi de goon naandë na o sa du soni ku de goon dë a de ten di dë a fesi tako, a de 6 liba aki. Sö president Santokhi tja ko a fesi a wan regeringspersconferentie, nyunsuma ko makanda, di a bi abi a 1 u augustus di pasa aki sö. A tja ko a fesi taa a de daka aki a o seti wan wookokulu, wan presidentiële commissie di musu luku soni u de paati u de goon a Saana. A sata di 10 u juli di pasa aki, nöö te 113 sëmbë kisi goon pampia a di së u Koroni. President Santokhi di bi go alatu tja ko a fesi taa ibi wan sëmbë di dë a Saana abi leti u abi wan pisi goon fëën hën di mei gaanlanti ta mei möiti, en de sëmbë u Koroni seei abi di leti naandë tu. Gaanlanti mei möiti a de tu jaa aki u mei möiti taa ibi wan sëmbë musu sa kisi wan pisi goon, en de oto soni di de buta taa de musu du, de mei möiti taa de musu sa du. Sö president tja ko a fesi a Koroni. A sata di 10 u juli di pasa aki sö, nöö de abi wan solar plant a di së u Koroni. Hën de kai taa wan zonnepaneel, soni zonnepaneel kamia de seeka buta u da sëmbë faya a di së u Koroni. 9% u de wosu u Koroni o kisi faya kumutu a di zonnepaneelcentrale aki sö, sö gaanlanti ta piki. President Santokhi seei bi sai dë tu hën abi di zonnepaneelcentrale aki, en a tja ko a fesi taa ku di centrale aki, nöö ontwikkeling o ko möön hia a di së u Koroni. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.